Seamuid aráisiríis pár le Séamas Mac Annaidh tá fáilte téamas gur maigad téamas. Seo anis thugann Mr. Lisa agus an Gramafón seo an dara chnuasach de Gearrscéalta hennig amach in 2015 agus tá an blorba an seo Róm agus Gearrscéalta an fear sin a bhí a gaiire tú hir diad hí an leor seo léoige an bhain sin a bhí ag screadal i lár na cearnáige hí an leor seo léoige Gearrscéalta agus ní fis cad eile atá Labhraíonn seo ag Séamas Mac Annaidh ná lé an leor seo nuair atá comhráite agad. So tá cinál ráin sin agus tá san go míon cinál áféisig buint leis an blorba ach ar náid bíonn sé a gcónaí an ammaní tá sin a chuidú agus an ammaní eile ní bhíonn sé ina chuidú. So tá cinál rá leis an Tá sin an agus ní me se a scríb an blorba sin céime ré agus dóigur tá sé ag tuairt le fis nach grá leor scéaltaí tan seo go bhfuil éagsúlacht an go bhfuil rudaí an a bhainú prab asat beidir rudaí a chorú isteachart nó chorú olc ort ach ar a lá eile gur a bhaithe leis an séamsa ar guró mai géirí an lucht léthireachta a sppragu agus iad a chur a ceistú. Well, just agus mi sé léo sin a dgan tú an go dé mar a chuí an leor a bhéim ar ghaoine áirithe tá sogad an fear tíhíir diad agus an bhean ag scread go mííon tuairimí éagsúla ag daoine éagsúla agus an leor a léo a dgan tú agus an sin ná léon leor seo nuair atá comhráite agad ar náid an rud a deir sin lomsa gur bhíú am an tám a thabhairt leis an leor a léo. Is stoig bhfuil sin a gceist a beidir go mbeidh bhfuil sé rábhach má bhíonn an leor seo idir lágad agus tú ar i de hí i gaféin rud ag go doshaid tú ag gaiire nó ag cíú agus go mé daoine ag feic an teart go dé a cá leis an daine sin go muna gur mééis sin an teannachar a bheits ag an leor art sin an rá. Well mar a dúirt muid ní tú héana scríú sin ach ar náide tá an blorba tá sé maith mar cinál de rá nó de aisníis ar codé ag leat a bheith súil leis agus is léir a dgan tú ón ró scríf agad haine féin go deaíonn leor a bhéim ar gáin éagsúla ar ghaoine éagsúla. So an chiad scéal nó réomhrá atá agus tá aistear nar críithniú fós mar cinál fónóta leis an réomhrá agus an rud atá méid go le dhéanú a ríist mar a rinmuid leis an chnuasach eile Gearrscéalta féirín scéalta agus eile rahamid fríd na scéalta cean na chéine eile más míleat agus higlomsa an na rudaí a chuí a bheith mar am héana dgan tú a phlé nó agus higlainn íon tú nó asíonn tú nó beidir go deochar leat tíú álais a thuirtúin ar na rudaí beidir gur chailmuid or gur chail mé in nuair a bhí an chéad léomháin. Beidir gur bhiú a thuirt le fis fásta gur 2015 nuair a tháinig seo amach bhí an trialóg mhór a dgan tú bhí sin scríf agad agus bhí cuidmhaith eile scríf agad an chnuasach eile Gearrscéalta a luimiid sin féirín agus scéalta eile. So bhí aithniú mhaith agad bhí aithniú mhaith ag daoine agad mar údar ag an am seo dgan tú
agus is stáithe gur ó daoine ag súil ar rud éigean bhuait beidir ó chiú stíle nó ó chiú téamaí nó mar san nuair a chenig an chnuasach amach nuair a fáil siú é don chéadúr. So an rud atá scríomh agam san seo réabhra aistear nar críochnaí ó fós, an rud atá scríomh agam gur ó béalachéisníos cehníí cinn agus an sin rud atá scríomh agam fécht léarmhas agus sínam go danig go bhfuil sin beidir ag jeirú ag fíor dhearú an leor nó beidir ní hé tá a mí cheart léarmhas ba sin an scéal Jeanna in san leor eile. sin é go dtíre an féirín agus na scéalta eile. In san leor seo is dóigh grom a géirí mar a luí tú bhí cuid mhór scríofa agam bhí cuid mhór deanta agam agus bhí me a géirí meastachaine dhéanamh is dóithe ar an méid bhí deanta agam agus an ród a bhí Róm go dtí an céad rud eile an rahama sír ar an áhar nó bhfuil me haithráite agam finna téamaí sin bhfuil téamaí úra agam luí tú go maiid na stílanna scríbhneachta bhí sin i gceist agam agus a gcónaí an chibhlint a géirí an dara ar astal an rud tradiisiúnta a dhéanamh agus an sin an rud atá ionta tríalach agus neamhghrácha dhéanamh agus is maith am an dá chineal. Mar hampla is bralam scríbhneacht Benedict Cayley agus ben chud na Gearrscéalta tá scrífa aige sin híaltha just gur duine ag cant gur just again sin scéala tá sé a másc húdair ach nuair a léon tú iad go cuaramach tegann tú gur chaise an dúil leog bhfuil si dínta cliste bhfuil si dínta tóiste mar an ggéarna chud na scéalta tagam an seo híaltha nach bhfuil annach srúth na consciasa me sé just ag scríú síos go bí rud a hagan is deach mén cinn ach ní hé sin atá ag tarlú an éiríú chaithme chuid mhór ama ar chuid acu seo chuid eile mai go leor tá siad gurrid agus is smuotí fánacha ní as an cáte danig siad a híl me se grú fiúnta sé an antú agus bhreac me sí siad. Well, híl mé in san réabhrá ag dgan tú tá se luúte agad an sin aistear nár críochnaí fás a dgan tú. So mar dúirt tú héanaan sin bhí cinál de léarmhastarachta a gceist ach híl mé héana a dgan tú gur batheisníos a bhí an cinnte agus gur tú ag arc siar ar saol an gasire agus an gasire ógad dgan tú. So níl éalú a bích ar an amsir atá cáte tá sin mar chuidtí a dgan tú agus ní éicimsa a dgan tú más a gáil siar ar an amsir sin a dgan tú beidir le súla úra nó beidir le athrú stíle nó rudain ach híl mé gur seo meastra tradiisianta mar réabhrá do leor le tuairt le fis do na léirí go dé bhí an agus go dé beidir a bhí. Tá ceart agat bhí mé is dóigh me géirí mé héana bhíniu ó hála beidir gur bhain chud na léarmhastarí chud na criticarí mí hiiscint as chud an rudaí bhí deanta agam roimhe sin rudaí bhí ionta bonusacha darlamsa níor hiig mé cé hála sin nár hiig siad so rinn me sin a bhreacu síos so bhí mé ag arc siar ach ag an am céarna bhí mé ag arc contásaí so beidir ar waithe leis na léthirí gur mé ag arc siar ach ar bhil am héin gur mé ag arc contásaí. An chéad scéal eile fágal na scaile tá sé site i teach pobal na scaile agus ar náid sin téama han an gasire óig ach an seo smuotí an stácaí atá agus smuotú ar a chreidiú
Nes bhí scéal in féirí na d'igan tú a bhain leis an beidir an síú hir an mas míon leat sin sic transit Labhraíonn má tan ceart agam, agus sílim ggóil tú ag gol beidir siar ar a talú hir na nes ní éirimsa an eisperis hir na a beidir ggóil coidite sin non fásta. Is dó ag bhfuil agus tá agat guró anna thionachar ag an scoil ormsa agus orinne lig den bí a tamil a manscoil catleachach in éan is cinse gine sé bhaimmoring bíú sé mai bíú sé olc agus a rí seile is dóil ghfuil an Gearrscéal seo bunaí ar bhringlóid nó ar aisling a bhí agam agus just is féidir áir mar bheafar gur bhfuil an rud in san scoil Grammy tá sé cos le sean cearníine tá gol hart ar an grúh céarna an tamar fad ní léon áthúán agus ag pointe áirithe deirtí le té nó céime se bogú ar céime ahortir an sílhór tíomh an buíonn sin ní féidir le fadacht an seo san áit a bhfuil me agus éile an character in san scoil seo tá sé géiste leis na páidircha chéan na páidircha a ré is a ré agus go bhistúing tá sé go ré go fáil ag deir sé bhfuil a haith aige den cinil sin agus imimid sé an scoil. Luí tú in sin aisling nó brinleid agus ar náide sin rud a bhhaithlam a luirt leis a ghluiste mar beidir mar chuid de héamaí atá de híhir tá sin le feiceal i do chuid saothar cinnte ach beidir faoin náam seo just rahamaidir go dtí an chéad scéal eile brag mo háin ar náide imirta sfácailin sin atá mar chuid de chuid saothar fásta tá se stoid den éarú daoine go dé fá Séamas Mac Annaidh d'igan tú go dogú daoine féidir gur bhfuil an gréis sin go láidir le feiceala do chu débre ach an seo d'igan tú tá turas scala go bhile lia go páirc an inisce sin an rud atá scrífa mar síú d'igan tú agus Father Monaghan fios a trí agus is sca farine agus áféis an glas dócaí atá scrífa síos. Arís an scéal seo tá sé bunaí a rud a hála ach gur chuir mé se casú in san scéal agus mar dúir tú gur thug mé se áféis is dehan hála sé grómuid ar thoras scola gur glacu gríongraf gur riachmuid is de an san chlabar se agus gur chail duine ag an bróg agus gur siimiid a cuairtú na bróige agus go danig muid ar bhróga eile ach buan ma úsa just an rud rís mar bheafar mar le choranniúil grós na sreihan na stara insanáid agus gur nehamid có fada sír le néamh Phádraig. So pí a sport se tá go bonasach a tá bunaí ar rud a hála. Ar ír achtra sin. An chiad chean eile anis atá a gin seo níl mé cinnte an bhfuil an ceartta gom an seo nílas agam an slaniu Frankise nó Spáinise Seacán agus a fianú agus an rud atá scrífa agam an seo scéal áfaiseach ar was agus an sin tá ceanal de buan mó mas muoinleat ag an jeirú an seo an chéist ar warí tú é. So a bhí rudbag an gerán a bhí an ag an jeirú, but go bunú sa scéal áfaiseach ar wasa dige tú agus danéirú daine Seacán agus a fianú ní bheithe ag smuitiú ar taras buis. Tá sin fér actra a rééis tan sin an saoíocht tá sé sitin in is celan tá sé sitin áit faoile ach
tá sé déanamh mágu faoi cuasaí seachtaithis, mar hampla de goil na páistí caitleacha ina sí ar híomh amháin den was agus na protestúnaí ar an tíomhile. Agus go dtí an gránan sin an na dtuigeann tú ó bhain leis an chuid eile an ceist ar warí tú é. Ar warí sin nuair a héim siad thar an rampa Sin é sin go é go díre. díre, you know, ní hegan an sean bhean go dé tá an héil siad gur gneahé siad thar wadúna rud éigen agus Sin é go díre. ar warí tú an créatar nó just a ramp. Agus an sin an difar a dtuigeann tú idir sunnin tacht na níní óga agus sunnin tacht an teannaí a dtuigeann tú Sin an agus beidir daoine a ríist na rudaí áféiseacha a bhí go le ré le linn na driblaide go míú cuasaí slándala a choristeathing a choristeathar an Gearrscéalta, so tá an cúlar sin an san scéal go maiid. Tá ar náiad dúirt muid rih ré hena féin sin nach tíglaat éú ón amsir chaite agus ar náiad nuair a scríthú seo ní ró tú ábalta éú a herid ón amsir leithre mas mín leat. An chéad cean eile George agus an Gramafón, nis tá rud scrífa an seo agus buinn sé seo leis an dearcú atá agam héana dtuigeann tú. An rud atá scrífa agam san an seo, ní honan an cartún agus an osréalachas. Nis dhéanamh iirecht sin a bhíniú duit. Mai go leor. Nuair a léimeise na sean scéalta fathú cholainn agus tasach na scéalta a bhíú ag na seanchaithe in ar an fearstíim mar hampla. Bhí gré in san scéalaíocht sin dar lomsa leis an cartún, mar rud ní pictar a bhain a bhí a gceist. Mar nuair a bhfuil fin macúil nó nuair a bhfuil daine eile, chuir sé go glún sa talú é, nuair a bhfuil sé a ríist chuir sé go cim é. Agus chonig mi sé a dtuigeann tú ní higlaat éú ó saoil a bhéir ar náide. Ach sin Tom and Jerry a dtuigeann tú gur na rudaí seo le feiceáil in sna cartún seo. Ach ar náide bhí thóg mé rud eile as do chuid scríbhneoireachta go maithe dtuigeann tú gur pictar a bhí an pictar os réalach a bhain leis an bhrinláid agus na deacu leat ní ró rud a bhain tarlú in an rud eile. Bhí cinnal pictar an den omlan a dtuigeann tú agus bhí me smuitiú gur níos mó ar na pictarí seo gur cosúla le beidir Hieronymus Bosch nó an fear sin as an idal Archimboldo. Gur cosúla na rudaí sin i do chuid scríbhneoireachta ná mar hampla Salvador Dali. Nis sin an rud a thug mise as a dtuigeann tú. Ach tá gré na brunglóide agus tá gré an rud seo a sáiríonn an grásail na grá amachtaí an lé tá sin i do chuid scríbhneoireachta agus híl mé gur gur an dágrééis sin den rud nachró an rud áféiseach an a dtuigeann tú. Tá sin an, ar bhealthe bhfuil dóin eile croiste go bhfuil se anna chosú leis an dóin seo ach gur féidir le rudaí eile tarlú go bhfuil nachhfuil na grá rialathe an. En san scéal seo is dóigh gur thosa mé maith leis an nóisian sin a bhíú ag na crístithe ceart creidmhacha den dhéanamh cearnaí na casú ar gúil go glinthe an jabhal. You know?
So bhí me cinnal magú fi sin agus an Gramafón is cinnal icon é do ghaoine a bhfuil súil simachú an san ceol tradiisiúnta go mé agus bhí aithne go mar ghaoine agus bhí si gcónaí cantar Michael Coleman agus James Morrison agus na ceoltarí móra seo agus an táhacht a bhí leis an Gramafón in san teanam. Nuair nach ró leachtarcha sin na tithe ag daoine ní ró radio na telefís de mó Gramafón acu bhí t-údar bhí ceol bhí rudínta táhachtach. So tá an Gramafón seo lárnach in san scéal agus tá agla ar ghaoine buint de agus tá an macala an ceist seo an agus rita is da gur sean daoine tradiisiúnta tá san scéal ní higann siad saolan le aniu thula siad rudaí fan rock and roll agus na concertí a bhainean leis ach irid le páiste má deir tú leis ná buinte sin tá sin concert seo tá an bhfuil an gnéanú an páiste an rud a crosta Gearrscéalta so mar ggéarna George in san scéal seo tá cinile agla ar go beidir go ngliniid sé rud ag an uafasach den dhéanaite an cearnaí na casú in san tróile agus sin go dtíar rud a Harlaíonn in san scéal. Well, ar nó i béimeide ag ceachtar ais go dtí an gréisisin de chuid scríbhnearata ar báil ar nó ach scéal níos tradiisiúnta atá in sa chéad cheanile uacht Jackie Wallace agus an rud atá scrífa an seo agamsa féidir an fáil so sin an seanach le duine an féidir an fáil ar an alra. Is dóthaim rud bhí geiste go seo go mbíonn íbertí de dhí thoring, go mbíonn íbertse de dhí ag pobl, ag drám, agus má ligeann tú de chéin an ról sin immert go mé daoine an uasart. Tuigim an léo a bhí agamsa an seo agam a diggin tú go raibh beidir níos nachhfuil an dearcú politiúil mar a ggéarna gine diggin tú ach an rud a thug mé sé as daoine a raibh cuacht acu a gréasú an áige chun foréigean agus an sin an dóid a hanig sin a ráisearthú héin a diggin tú agus sin an fá gur churma síos féidir an fáil ar an alra mar an seanachil a diggin tú sin an teachtarast mas mín leat a bhí insan an scéal agus ar náide tá agam nach míon nach í an aidireacht an cuaram atá ar scríbhnear diggin tú ach ag an am chéar na híl mé gur sin iontach gur bhain sé leis an scéal gur sin in san scéal Tá sin an cinse agus fan gurúsid me an War Memorial mar hiú den scéal rin me sin den toras is da beidir gháil an scéal site i Bort Rush nó Port na Benúin in bháit mar sin agus so bíú gur scéal duine éonar atá tá scéal níos mó a gceist fósta. Well, tá rudaí eile a buint leis fásta agus ní bhaineann sé go ddíireach leis an bhaineann sé níos mó le disco dé beidir tá an rud eile an íorthar agus an orthar so híl mé an éitineacht go raibh an codarsnat idir an dá dóin sin go raibh sin le feiceáil in san scéal so níor bhain sé go ddíireach leis na trobladí cé gur beidir gur sin an siú a gur raibh níos mó an agus an isisiúr a táimeide a caint faoi an tíortha th lár an chéad scéal eile ar an Algarve agus an rudatún sin buas rán agus é ar saoire
agus in sin an rud eile tá sin an pláta mas maile sin an scéal ach dúnharú inste ó hiú an dúnharfara duine gan scrúpal. Go díire. So Is dóigh go beidir gro fua I gceist nó cineachas nó díaltas nó Tháinig mise mar hampla in san scéal sin a d'iggin tú cinnas gur sasnach rán a d'iggin tú gur bhain sé lenar saoil héin a d'iggin tú ach tháinig well híl mé gur ó sé cróga go leor a d'iggin tú tuairt faoi scéal a churú smuointe agus beidir mion an dúnmharfara os cór na ní, mar de gra d'iggin tú tá sin ní leachtar le sin a d'iggin tú. Tegam, beidir go tá scéal ag Alan Titléit agus beidir gur sméadú an scéal sin a bhí me tá scéal ag margheall údach mrá a bhhaíonn turasóirí Gearmánacha mar díaltas an olloscú. So seans gur sméadú an tais céarna gceiste go leis an scéal seo ach le féinir tá sé go fád ó scríma é na bhfuil mé cinse agus féidir gur in sin a léime scéal Alan. Well, is léir a héimeis gur tá sugad an saoil a bhí agan in seo in sa tuaisceart gur sin a phlé agad agus gur tú a geirí méniú nó ní higlaat réiteach na fáib ar náid bíon Well, bhí muid gafa is tíon san rud agus bhí muid géirí cíalhainteas bhí muid géirí féchann se an dóid le déile leis na ceiste ní móra agus bíon smuointí doracha ag daoine nuair atá siad faoi bhrú nuair atá siad faoi ionsaí agus bíú nach nnéana na rudaí seo riú ní hanan sin is ará nach dagan smuointí is de den sin. Cinnte. Well, is léir fásta ghfuil tá sugad nuair a bhíonn tú óg a d'iggin tú bíon I déalathe son agus bíonn tú a géirí réiteacha eil ar na rudaí seo agus ar náide tá fuirígin a buint leis an chéad scéal eile Sophie sogainn agus an rud atá scríomh agam san seo just mar bhíniú ar an scéal mar teamaí óg a leagan cailín agus an sin farag na man agus beidir an fua atá acu ar an nearóg seo a bhí beidir ag teamaint gan airdeig ar cudé a bhí a bachordó a bheith dhéanú agus an sin Jéaramsa an seo mualaithe tá farag sin agus an fua sin mualaithe ag Sophie agus an rud an dhé sin mar cinál víniu ar cudé cinál víniu ar cudé tá gceist sonantas an linneamh a churann an fuaréigen ar neamhní sin ar neamhní sin. Cinál fáil scéal nó tá arís is dóigh go danig sé ó bhringlóid ach go gurtar an leanú amháin an áit leanna bheile. Leanna sé go díire. Scór ará d'iggin tú nach Sophie nach isise an linneamh a bhfuilú ag an char agus tá mé ag déanú go maineann seo leis an tréimhse inar scríú disco J agus gur go maineann sin le a d'iggin tú tréimhse níos moille de héal ná mar a bhí agat nuair a hasí tú nuair a hasí tú
is dóigh go bhfuil an scéal site in san tarc nó áite an níl sé site in éireann agus ag an am sin bhí níon saganne an óg. So a rééis beidir gur tromlaí tuismóra atá an a rééis bíonn tú ag smaointú ar na féidireachtaí a lig bíonn imnaíart bíonn áras níl an chahas as a danig an scéal ach bégan tú é scríú síos nar a hanig sé a hamintin? Well, an chead scéal eile faoi légar man bhfuil an ceart go a digann tú tá sin a bheg nó a bhór le fáil in disco J a digann tú. Tá mé déanú go dénig seo amach blian rih áilseachta disco J agus mar gheallar sin ní gádaigh mór eile ará faoi, but buan se leis an tréimh ar nó tá an dorathadas sin tá dorathadas sin anna digann tú mar ghfuil na lochomóra tá siad thuas ar an ardan thuas ar an ard ag daoine atá ina gáú agus bíonn siad bíonn agláthú faoi go dtíire. An chead chean eile an sin bhas an bhuathil bá agus an rud tá scríomh agam an seo iirecht áltran í fear chalín a bhealú agus an sin cleas mé óige a bhrégan Lotario agus agan Malta é héin. So sin fellin an fáil sin an rud a bhain mé sin fásta. Go dtíire agus seo scéala insiúdú fa gine as tíar chonal bhí ag obarins na stáitséntaí agus rinn me leagan héin den scéal. Tíam leoga. Agus an sin tá bhas cipperlugs a dó, so tá hanig muidir ar cipperlugs in san chead chnuasach Gearrscéalta a bhí agad. Agus an rud atá scríomh a síos agam sa an seo smaointí fánacha an saoil táhacht an Labhraí, so sin an amsir Labhra agus ar náid tá gréad an bhaisnéis an fást. Tá agus is dóigh gur mé géirí an scéal sin a thuirt suas chun data, bhí scéal agam fa cipperlugs hana héin nuair a bhí sé fós beo agus inis an san darna scéal seás dóigh gur sin buas a áil, so bhí me géirí an darna leagan den scéal a chur ar fáil. Tíam. Buas sé Now, seo písa a dhéanamsa os cór slua is písa sort of aisteachta tá go bonasach monolog is dá dóra ar an rud atá scríomh agam héan an seo dáúir a dtí cohíos agus amacht an chuacht agus ar náid tá an dáchean al cheol idir rockcheol agus ceol tradiisianta luaite agus tá a d'igan tú a ríist mar a luaitear in seo agus seo rud nar phléimeid go fáil mar is ceart ach bé an déisio an sinna dhéanamh le chuid dé níos moille an dóid a léan rud amháin agus go bhfuil pictar amháin agus bíonn a léú agus an sin tá cuma eile ar a d'igan tú. Agus a ríist sin bhí me caint fa an osréalachas a ríist tá sin le brastín an chéad chean eile Mr. Lisa agus an rud atá scríofa leanan sa rank bhfuil picture de chuid Da Vinci aici a neisceart na tíre agus mí thuiscint an húdair ar cadis searc an. Go dtíre ní aithníon an scéala ggóil rud luchhar aige an san
san caidrih san caidrih go dtíre tá an pictar mar hembal agus tá sé buaithe go bhfuil an pictar caiilte aige ach ní higann se bhfuil rud níos táhachtaí na sin caiilte aige bhfuil an bhean caiilte aige. sé go dtíre. Ina dhé sin cinál grinne diggin tú atá an Irish Herman foresees his dearth. Is dearth. Go léis. So tá sin a gotianta agus an dóid a diggin tú an stócach sílann sé a diggin tú gohfuil jeirú le na héile diggin tú le hamacht agus náid sin an nós a bhí go tréan na measc na nGaeilge a diggin tú muir i dhréana agus mar sin agus na seangéil a diggin tú Well, pís a grin atá go bonasach agus an fágur scríbú é ná go mbeadh daoine a gcónaí géirí ormsa nar a tama a món litríochta an féidir é dhéanú dá hangach an féidir é a léú a méla ar waithe leis an lucht éisteachta. So Har a bheith deacair. So mar sin is písa dá hangach é agus ben daoine gcónaí canseir lugaine manacha agus áiliocht an teanga agus mar sin de agus ar an lá eile go mbeadh fellí duine cosal le Paul Durcan mar hampla bhí intamáid man na litríochta ach nelas go mar mór an le rá aige agus dúirt duine ag an bhid mai ag léo maithas an ólí telefón. So sin an sort of sin an áteas a danagad smuoú sin lista de grúigúirí agus na luganim natha agus dá hangach. Well, ar an drachúir a héimeis ní bhuairmid an déis a bhfuil ní stimne in san ochréalathe atá i do chuid smuointe i do chuid saoithir a diggin tú ach ar náid bé déis eile a rí seogainn an sinna dhéanú. An scéal jearanach an tainimetáir an jeirú agus sin aim leortha fásta atá agad ach go ddíireach anagram atá. Be me jabalta an jeirú I héin a phlé a maithan seo. Well, bé yoga agus rudí eile fásta le codú dé. So gur míle maithegad a dhéimeis sin. Gur maithegad héana a dhéimeis gur maithegad.